rōnaki. Anei ngā rauemi. He pūkāpia, hangaruatia. He pouaka kāri, he kēne, te ngongo wheru rerekē, he taetae whakamā paipa, rākau ahipraka, he peita, he kutikuti, he kāri mārō engari kia pīngore tonu. Tuatahi ake, he pūtake kāri. Nā, tikina he ngongo roa me tētahi mea poto hei pou mō te rōnaki. Whakamaua ēnei ki te pūtake kāri. Whakapiringia ngā ngongo poto. Nā, ka hangaia e tātou i te ara rōnaki. Whakapiringia ngā taetae paipa ki ngā tahataha kia kaua te māpere e makere. Peitahia, ā, pīroringia te māpere, karawhiua! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.